Lah iya itu, pagi-pagi gini tempat bocil-bocil pada ngumpul. Pokoknya setiap Sabtu dan Minggu mulai jam 6 pagi nih bocil-bocil udah pada ngumpul di sini nih untuk nungguin mobil-mobil telolet guys. Oh iya, buat kamu yang ingin menyaksikan juga, datang aja ke sini. Tempatnya di sebelah pintu tol Pondok Kelapa, Kalimalang. Semakin mepet jam 7, atmosfernya semakin beda. Makin banyak mobil-mobil yang berdatangan. Hati-hati melintas ya, karena bocil-bocil ini kadang random nyebrang sana sini.